Kiobomo bwechinse ensemeria ekorigereria chisemi amang'ana yege science nabo igari yegenka ke UNESCO nigo bono giachagetie ritukeriga ase omusangirikano obo bwentunde 30 ase omwaka bweribwe ya mochimi kianda 99 erio kogendereria emenwa yegenka eke nekemo ase ebinto biria obomo bwechinse kegoteba buna okwenekia ogwikirania amaroro ye namba igoro ase chisemi chinkeranu ekio chikorigereria buna oboriki emegano gose poetry anigo bono bagosegeta chisemi chingia ase ogosoma okorika nabo igo koerania amang'ana n'abantu bande Burikito Vincent Munda agotomanyia ase enchero bwikera. Mother, how are you today? You carried me, you bathed me. While at your back, I could spit out. Anyhow, my mucus flew freely, but you never bothered. You carried me. I spitted at your back, but you never bothered. Mother, how are you today? Now, your energy is gone. Your muscles are weak, but you never fell back. You stood for me. Oboriki bw'emegano gose poetry asegeke getambe bono nigo bwabeire kiome getindi ekio gekoraria emegano kiarokia ekio omonto amaete nabo igo kiabwate ebirengererio bia bande chitariki echi chia rero niga abanto bonsi ense engima tokobwatana amagoko eri tokwanere aria amaya aretirwe noboriki bwa poetry nabo igo tosegete abande nabo robo bancho oboriki obo bw'emegano gose poetry ingieke Shem Onderi nomoriki bwa amang'ana amaya korenda akamwa kogendereria oboriki obo bwa poetry amang'ana bo igakorika kere wiki ase ensemo ya obererania ya Kisii Press Club. Poetry ebwate interest in terms of ase ebinto abantu bakorengereria ebinto abantu bagokora ebinto abantu bakoria poetry no omonto okorengereria naki omonto oria agotaraiga kwanza goteba naki tiga ngondike igoro ya omonto ogosogoria narike poem gete about eunko nki eunko egotochandera kere rirobanse nki etachera igoro gaiga eri chibando korugoro gaiga eri chinsiaga igoro gaiga iga begosaria egetuma korunse bona ebirengereria nabio ebio poet egocha nabio ninki gakogara oboriki bwa poetry bo gwakirwe kokomono iga bakense ngima egochengera. So poetry egokoa another level of thinking yakoira another level of thought beyond the normal one. Obuya bapokorika poetry neringa nkokoere opportunity kwa jog your mind up. Kere birengereria biao kobisegeta keigo egokoe opportunity kwa refresh obongo bwao kwachaka korengereria in another way. Igo poetry is a very good field na bonta etogosegeta abantu naki besides yegento kerio kokora kera rituko beke birengereria biao naki nkinaende naki bona ebinto birega. You look at the other side of life. Egokoe opportunity ngia kwa manyanga kwarengere beyond your normal thinking. In a poem I thought about it ngarengere naki engine ngusu lakini onchonye mbo mugusu nyiruruke atango na minyoka nyiruruke mpaka obisi alias bako igore sanso obisi yane riri mirango esiekire inso obisi yeyo ndigererie file yane naki omukubu ona rigeta about me. I wondering if I could fly onyandiri nango nyara koiruka epenchi eri gotoka ari nyagitari epenchi eri maita naboko nyorere sikali tu penchi eri nande igere ngari ngiarosere tu ngari nkiekobekeru ska nande okonyora noerere yoka lakini epenchi eria ebwata a lot of secrets chia abantu abarwire bakiri nyagitari narochira akaruka iguru narochira agakwera iguru narochita akaikaransa agabura kinya akaromo nyagitari akabwena. So epenchi eri nebwata a lot of secrets bono egento kero tiga tosegete oboriki bwa poetry eri tukini komanya gokwana nabo igo gosoma amang'ana toringete intwe amo nebisako binde rero muna togochengera rituko ria poetry ensengima ntaete gotebia abantu nga poetry is a very good field. You give me a pen, you give me a paper, tinko misi gento ndari kororo nko basegeta nga you can also write naena bokorika and it can pay you very well na ndengo koigorere bongo ekero kwa beire muna for example journalist omuriki bwa mang'ana maiya ngokoere opportunity naki nkinda agende ndika about nkinda akora about ndataka kwenda go interview omonto rituko ririo roche ngatubwati gento okokora tinko ndanga interview omonto igoro yegento gete gocha mutwe onderi nabwate kerengerio yokogendera korika emegano emenge ase omonwe ito. A future nero there is a very big opportunity gochimotwa yaba yokorika in the field of poetry bono totagete tujorike ekegusi erinde kwa advance omondu witu gwekegusi tosira kiara indigenous languages ndo chinganya gosira chirenkenke ikonto tagete chisire
So by writing a poem in Ekegusii, I will have advanced my local language. Kiro muntu arike oburiki bwa poetry nenchira ya moyo kwagacha chitaracha bijuchire gatiito nabo ego nebisa kubinde ngoteraya ikiombe kya UNESCO kegosegeta abantu begero oburiki bwa mangana poetry unenchira ya moyo kwegerere menu yegenka. Vincent Monda, Ensoko TV, Nyamira.